Salut les copains, la vidéo d'aujourd'hui a été fortement inspirée par cette vidéo. Pour ceux qui ne reconnaissent pas, c'est une vidéo du comte Léa Moutien et elle a fait un voyage à Cuba que j'ai suivi et qui est plutôt intéressant. Son voyage en lui-même pourrait paraître plutôt classique finalement, mais ce qui m'a marqué malgré tout ça, c'est que malgré mon affection pour cette île et ma passion pour la musique, en fait je connais que très peu la culture musicale cubaine. Alors prenez un petit thé parce qu'aujourd'hui vous allez écouter des musiques que vous n'aurez peut-être jamais pensé écouter. La musique cubaine ne se résume pas à la salsa pour touristes ou aux clichés de l'URSS latino, si seulement vous connaissiez. Si jamais je mets toutes les références en description. Elle est profondément liée à l'histoire sociale et politique de l'île avant, pendant et après la révolution de 1959. La musique populaire cubaine est le produit d'un métissage complexe entre traditions africaines, espagnoles, caribéennes, qui s'est développé bien avant la prise du pouvoir par Fidel Castro. Le caveau de mon père et de ma mère, tu vas partir mal. Les formes musicales comme le son cuban, le bolero, sont issus de ce long processus historique et social. Africanité et héritage européen se rencontrent dans des milieux paysans urbains où la musique est une pratique quotidienne et collective. La révolution cubaine en 1959 a renversé le dictateur Batista et engagé le pays dans un projet politique socialiste. Axé sur la transformation sociale, la lutte contre l'impérialisme capitaliste, la redistribution des ressources, mais surtout contre l'emprise des États-Unis sur Cuba. Cela a profondément influencé la musique, non pas en uniformisant les styles, mais en modifiant les relations entre artistes, publics et État. Au cœur de cette transformation se trouve l'idée que la musique n'était pas seulement un divertissement, mais aussi un moyen d'expression sociale, de critiquer et parfois d'éducation. Mi futura emperatriz, mi amor es tan fuerte y loco. Te voy a dar un besito en la punta de la nariz. Yo soy el punto cubano que en la manigua vivía cuando el mambí se batía con el machete en la mano, con el machete en la mano. Y dice... C'est un espace où la culture populaire pouvait être consciente de ses enjeux politiques et sociaux. Un exemple important pour l'histoire de la musique cubaine est le mouvement de Nueva Trova. Ce terme décrit une génération d'auteurs, compositeurs et interprètes apparus à la fin des années 1960 qui s'inspirent de la trova traditionnelle. En el lenguaje misterioso de tus ojos hay un tema que destaca sensibilidad. En las sensuales líneas de tu cuerpo hermoso. Voilà, c'est une forme de chanson narrative. Et bien la Nueva Trova, c'est pareil mais explicitement politique. Les textes traitent non seulement des thèmes classiques de la vie quotidienne, mais aussi de socialisme, d'injustice sociale, de colonialisme, de racisme et même de genre.
se está hasta matando para por amor seguir trabajando. Que nadie interrumpa el rito, queremos amar en paz para decir en un... Pobre del cantor de nuestros días, que no arriesgue su cuerda por no arriesgar su vida. Pobre del cantor que nunca sepa que fuimos la semilla y hoy somos esta vida. Pobre del cantor que un día la historia lo borré sin la gloria de haber tocado espinas. Pobre del cantor que fue marcado para sufrir un poco y hoy está derrotado. Ay, candela, candela, candela me quemo ahí. Ay, candela, candela, candela me quemo ahí. Puso un baile, una jutilla para una gran diversión. De timbalero un ratón y alegraba el campo un día. Un gato también venía, elegante y placentero. Buenas noches, compañero, siempre fijo hacia el timbal. Para el leitivo de tocar, para descansar un poco. Salió el ratón medio loco, también voy a descansar. Y el gato en su buen bailar, bailaba un danzón liviano. Silvio Rodríguez et Pablo Milanés, figures centrales de ce mouvement, ont contribué à créer une musique réflexive, ancrée dans la transformation sociale de l'après-révolution. L'État cubain a soutenu ces artistes, notamment à travers des festivals et des institutions culturelles. Avant cela, et en parallèle, des formes populaires comme le son et la salsa, qui sont d'ailleurs des dérivés d'autres formes comme la guaracha, ou le mambo, ont continué d'exister. Elles ne sont pas explicitement socialistes dans leur origine, mais elles incarnent le vécu des populations, en particulier des classes ouvrières et paysannes. Le son cubain, avec son instrumentation, ses rythmes syncopés et ses chants de rue, dit beaucoup du quotidien des gens ordinaires, de leur migration interne, de la vie dans les quartiers populaires. Ces genres sont tout sauf neutres. Ils racontent, célèbrent, questionnent et parfois critiquent, même si ce n'est pas toujours un vocabulaire politique explicite. L'État révolutionnaire ne contrôlait pas de manière homogène toutes les productions musicales. Certaines formes ont été encouragées, d'autres considérées comme frivoles ou simplement trop liées à l'ancien régime. Dans les années suivantes, 1959, la politique culturelle a dû concilier le plaisir de la musique populaire, notamment des danses sensuelles ou festives comme la timpa, Ce point de tension est mis en évidence par des chercheurs qui montrent comment l'État oscillait entre soutien à la créativité et le contrôle idéologique. Même parfois au prix des répressions ou des tentatives d'alignement politique des paroles et des institutions musicales. Okay. C'est crucial de comprendre que la musique cubaine socialiste ne se limite pas à un seul courant.
Nueva Trova représente une conscience politique explicite née dans le cadre révolutionnaire. Les formes les plus anciennes ou populaires, comme le son, la salsa ou bien même les rythmes afro-cubains, continuent d'exprimer des forces sociales, parfois au-deçà ou en dehors des cadres officiels. Leur convergence fait que la musique cubaine populaire est à la fois un miroir du socialisme tel qu'il a été vécu sur place et une fenêtre vers les expériences quotidiennes des Cubains de toute classe. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí. El cariño que te tengo no te lo puedo negar, se me sale la babita, yo no lo puedo imitar. Merci à tous ceux qui sont restés jusque-là et retrouvez le Cochon Décadent sur TikTok, Insta et YouTube. Je vous fais des poutous-poutous et à la prochaine.